Hidungnya diginin keluar semut bako. Oh jadi ini ada yang mau kerja di sini. Iya mau kerja, Iya. katanya gajinya tuh gede. Jadi kita pengen kerja di tempat Biasanya Bapak. kerja di mana tadinya sebelum di sini? Sebelum di sini tuh saya udah Dari awalnya budek tadinya apa sakit, apa jatuh barangkali nggak diperiksa ke dokter sehingga budeknya terlalu parah. Kenapa? Coba-coba jelasin. Sebenarnya emang saya merasa sedih banget saya. Sedihnya kenapa ya? Barangkali bisa penonton tenang dulu ya. Penonton tenang dulu ya. Mak, Jadi saya mau tanya, orang tua perempuan saya nih, mak saya nih meninggalnya pada waktu tahun berapa tuh? Nah, ini urusan yang mana ini? Nah, kira-kira dapat 6-7 tahun itu baru. Duduk sini, duduk dong, ngomong sini, duduk, duduk, duduk. Sini duduk, wah, duduk, duduk, duduk. Benar, Bapak ini Bapak Hansip ya? Iya. Oh. Silakan Sehat, duduk. Pak. Silakan duduk. Sehat, Pak. Alhamdulillah. Jadi begini, saya mau cerita. Kamu pindah. Iya, Papi jangan marah-marah mulu deh. Ini lagi ngurusin orang Udah, ya budek. udah, ya udah. Bapaknya waktu meninggal sakit apa bapaknya Pak Bolot waktu sakitnya? Oh, lu nggak bisa. Itu orang tua perempuan saya dulu, emak saya dulu. Oh, yang meninggal awalnya ibu dulu. Belakangan bapak saya. Aduh, ribet banget penundaan. Jadi yang pertama meninggal itu ibunya berarti. Sakitnya sakit apa? Ya alhamdulillah sih udah pada berangkat haji dua-dua juga. Ngopi mau nggak? Boleh tuh. Nih jadi singkat cerita saya mau laporan kepada Bapak Mali kan. Iya, bagus. Mas soal apa? Begigi. Begigi. Begini. Begini. Ya, gimana? Diri enak aja kayaknya dengan diri ngomong deh. Dengan diri. Jadi kayaknya enak ngobrolnya. Kalau duduk kayaknya. Gimana? Oh, Gimana, Pak? Biar lancar. Oh, diri. Jadi begini. Iya. Pada waktu itu saya sedang berada di ini namanya di pos ronda. Oh iya, di pos Hansip. Pos ronda. Iya, ronda kayak apa kayak ronda. Terus. Saya di pos ronda datang si Opi. Opi mah supir saya. Yang komisar. Iya, Opi itu namanya. Dia supir saya. Lah. Si Opi nih mah. Iya. Orangnya rambutnya agak pirang kan? Itu Opi, supir saya. Rambutnya ada ini. Terus gimana ngomongnya bagaimana? Opi itu ngomongnya bagaimana? Lama-lama gua bisa turun berok nih. Coba jawab. Waduh. Hah? Kata Opi. Dia bukan gua lagi tiduran nih. Datang si Opi. Manggil. Hah? Berarti si Opi yang manggil lu. Yang manggil si Opi. Ada apa? Bentar ya. Ada yang kabel telanjang nggak? Loh. Ada apa, Pi? Kata lo. Ya kan karena dipanggil kan gitu. Ya terus lo nyaut ada apa, Pi? Lo berarti lo yang nyaut begitu. Lah kan gua kata ada apa, Pi? Apaan gue bilang begitu? Terus. Dia bilang Pak Mali dan istrinya mencari pembantu. Bukan. Loh, kok si Opi bukan? Nyuruhnya pembantu. Mencari pembantu rumah Mata tangga. biji. Cakep-cakep banget. Ya. Pembantunya. Dapat 2-0, saya suruh makan dulu dah. Sekarang gini dah, suruh ke sini. Suruh ke sini sekarang. Saya mau lihat bagus apa kagak kerjanya. Gitu deh. Oh gitu. Iya. Makan lu belum bayar? Nanti saya bayar. Mari belum bayar. Ya udah ini. Ya masa segini. Yang bagus ya tapi ya, Lah, yang keren Makannya ya. makan apa, Pelbi? Makan nasi di mana-mana 100. Udah Papi nggak apa-apa. Makannya banyak banget. Ya tapi apa 300 begitu, lo kebanyakan makannya. Ya, makan banyak monyong. Dua lagi. Nah. Ya, oke. Iya, betul. Cukup. Itu. Udah suruh kemari cepetan si Opinya. Oh nggak bisa. Kan dia nyari kerjaan. Pembantunya di mana? Ini pembantu apa bini lu coba gue Saya mau kerja. Bang Opi harusnya cari ART bukan bawa cabe-cabean. Cabe-cabean ART. Cuman saya dapat. Ini sih bukan cabe kayaknya, lontong sayur. Ini saya ART ngambil di puncak. Sini. Jauh banget. Hah? Maksudnya puncak. Ngambil di puncak. Lu dapat dari mana ini? Dari puncak. Rumahnya di gunung. Bini lu, mulutnya buta apa, Pi? Nih, masa sekarang saya lupa kumur-kumur dimakan bangke. Sekarang bini gua, lu ajak masuk. Bu, kompor kayaknya nyala. Gua mau ngobrol sama dia. Oh gitu? Lu ada duit nggak? Nggak ada. Nggak ada. Ntar aja kalian dah ya. Bilang gimana? Bilang gimana? Kuping lu mana sih, Bi? Ya, bilangnya gimana bilangnya? Bu, kompor nyala gitu. Oh iya. Bini gua masuk, gua. Oh iya, sip, sip. Ya. Kompor nyala. Kompor nyala. Saya aja belum pernah ke rumahnya. Gimana kompor nyala? Ternyata bolot ada dua dah. Bu, Kenapa? kompor nyala belum dimatiin. Oh ya udah, Bang Opi tolong matiin ya. Hidungnya diginiin keluar semut bako. Oh jadinya ada yang mau kerja di sini. Iya mau kerja, ya. Katanya gajinya tuh gede. Jadi kita pengen kerja di tempat Biasanya bapak. kerja di mana tadinya sebelum di sini? Sebelum di sini tuh saya udah kerja di pokoknya di tempat-tempat lain. Oh. Saya udah jadi babysitter. Iya. Iya, saya mandiin bayi, mandiin bapaknya juga bisa. Kalau ini? Ya, kalau saya sih saya nggak punya skill apa-apa. Saya paling cuma bisa ya mijitin. Mijit bikin bisa? nyaman. Mijit bisa? Iya, bisa. Pinter bener. Tapi kayak gini mah. Kayak gini mah ya. Biasa jadi pembantu, punya suami nggak? Saya alhamdulillah baru cerai sih. Dari lu ambil itu, gua ambil ini nggak apa-apa. Bapak ambekan orangnya. Ambekan lu Ambek gede. Saya lagi ngobrol sama bini bapak soal gaji. Oh iya, katanya Tenang mau naik aja, ini kan gajinya. urusan gue yang gaji kan gue. Jadi baru aja bercerai sama suami. Iya, baru cerai. Ini pipinya ada apa tuh? Udah, sekarang ini pembantu dua-duanya. Kasihan, terima aja Bu ya Bu. Iya, iya. Ya sayang. Terima aja ya. Terima Terima aja. gimana sih Papi? Ini belum ketahuan bisa kerja atau enggak. Ya kita lihat aja nanti kalau dia nggak bisa. Kita udah banyak, Bu. Tuh, Banyak apa? Banyak tadi. Coba pijitin dulu, Bang Opi. Pijit dulu. Pijit, Pi. Pengen lihat pijitannya. Dia mau mijit. Ya jangan di sini di dalam. Jangan dong mijit di sini. Jadi saya mijit yang mana ini, Bu? Pak? Ini dulu. Mijit. Pijit Coba dulu. aja. Saya dulu nih yang pinter mijit nih. Betulin kemejanya dulu, ih. Ya benar. Bentar, ditutup dulu. Belum dipijit udah gumoh. Minta ini Pak, minta upah. Minta upah buat Tuh kan apa? belum apa-apa udah upah. Enggak. Ini Mami nggak mau. bawain ART. Mami nggak ridho ngeluarin uang. Apaan ini? Di sini. Bisa gitu doang juga. Aduh Mami Tenang, bisa tenang. kali. Bapak manggil doang duitnya kagak. Lu kerja sama gua kan udah lama. Iya. Pada waktu pulang bulan kemarin kan.